Yangi asenok den teti akümtsüba aliba sentong lenir, sanüker ya anir, amangba purtem koi naka den shia lir, ajak dang tamasa, Yisu Khrista salem abener. Asenok den tanü ni yangi nokdakba ya COVID-19 vaccine, COVID mozü atema tatsü agi mapang kanga magitsü sentong tajung arnama lir asünung, ni akokba tashi tatsü nung iba ya ken highlight sa, kechi atema nüngdaker aser iba mozü ya kechi ta ajak yangi atenshia lir aser TV nung achia lirtem dang, iba ya tatsü agi lemsatepner. Taoba küm alima ajunga anokshia, iba COVID tashidak yagi taküm jenti samatsüogo, anungji alima ajak nung taküm kümzüktsü asoshi, tekeratiba nung mozü bushiteta iba taneptsü atema scientific researches balala agia, tanü asenoki sarasademba den külemi iba mozü ya nguteta lir. Saka asenok aika ano balala terataba tia nung lir na, mozü ya kechi agitsüla, magitsüla ya kechi ta, iba terataba tia nung ya asenok clarify asütsüba angajemtsüsa, ni tanü asenok den iba ya tatsüka shiner. Kechiba COVID-19 mozü ya nüngdaker ta sür bangla, COVID-19 vaccine ya kümzüka lir aser mulung lemteta alitsüsa, inyakyim aser tetendangba balala agir, sorkari temelaba agütsü. Kümzüka alitsü ajak dang tematiba teinyaktsü aser nisung ajaki iba mozü ya kechiba agitsüla ta süra bangla, iba telangzübaji aika lir. Mezüngbuba nung, iba mozü ya na aser ni kechiba agitsü sür bangla, pei sasa kümzüka alitsü asoshi, na? COVID mozü ya vaccine ya agir bangla, asena iba COVID wara, COVID-19 wara nung agi asena jenbutsü, aser shirang tulu menaba nungi kümzüktsü, aser ajidang masü hospital-i oa tashidak tulu agi tonger serious condition nung aliba nungi jenbutsü, aser COVID-19 dak tesendaktep na tasüba wara timtem aika nungi jenbutsü. Aseni alima talang nung aliba, continent balala nung aliba dang masü asen atepzüng nunga nisung tasüba, kinunger tsüngda tasüba achura asenoki ngua tokogo COVID yagi asüba. Anungji iba mala tasü tama nung agi kümzüktsü asoshi na aser ni iba mozü ya agitsüla. Tanabuba nung, na anasa, ni anasa, asen achichi abelen alirtema kümzüktsü mechi nung agitsü. Aji ner kinunger asütsü akok, atianu asütsü akok, mesüra kiyonger asütsü akok. Tetezü, ni to iba vaccine ya agir lir bang na, iba mozü ya agir lir bangla, kü anasa aliba kü dak ni to iba COVID-19 wara agi kongshia lir tatishia agi. Saka kü dak aliba mesen to, COVID mesen to, purokshia tangar dak, kena achichi abelen dak menatsü makok ni iba mozü ya agir lir bang. Ta süba agi aji, ni atema tekümdangtsü, aser ana metabur temimer asenok metemtsür, tsürabur atianu metemsür ajak asoshi kanga dang aji kanga safe lir na, ni dang masü saka ni ana metabur ajak kümzüker anungji iba mozü ya agitsü kanga nüngdak. Tasembenbuba nung, nokdangtsü asoshi, tetezü, iba mozü yagi, iba mozü ajanga yagi ne temang nung antibody na, immune system, asenok individual pei pei takümshia ya, immune system ta ajar aji, antibody temang nung tashi ka lir na, iba COVID mozü yagi kodang asenoki agidir, iba jagi asenok antibody immune system yanglutsü nung tashi itshidaktsür ta sür, tashidak mesen raratsü atema tashi olushidaktsür na, ta yamaji, excuse me, ta sentongji iba mozü ya agitsü kanga tongti. Ano talisa pezübuba nungji vaccine iba ya wara tesashi anendaktsütsü atema kanga dang tongtibang. COVID-19 wara ya küm aika maneni aotsü akok, kecha ashitsü mali na, kecha asenoki tekana mali. Tetsüngda ayuba social distancing, mesüra asenoki mask inokba na, iba jagi asenok COVID indang mesen purokshia oar tangar dak memenalokdaktsür aji kanga tongti saka iba kisüngji dang teperi masü na. Anungji, ni share wa mato asenok dak kodang iba mozia kidir, asenok temang nung aliba antibody, asenok immune system to tashi ichidaktsür aser iba tashi aitba dogi mesen temang nung aitang to raratsü tali ano tashi oludaktsür. Anungji iba vaccine agitsü ya kanga dang tongtibang lir. Ta aji mezüngbuba kechiba COVID-19 mozia nüngdaker ta asüba nungji iba pezüji tatsü agi shisemer. Ano karibo asenok dang, asenok sasa tasüngdangba kar alitsü na, COVID vaccine ya kümzüka lir ma na, is it safe to take this vaccine na? Tasüngdangba ali nung, yes, hao na, iba COVID vaccine ya kümzüka lir. Kijung sür bangla, iba mozia jenjang keta yanglutsü asoshi aser iba ajanga inyaktsü aser kümzüka alitsü asoshi scientific lenmang balala aika ajangdanga arogo. Asenok dang teti nunga mozütem süngjang na, tablet mesüra capsule, mesüra injection, injectable balala mozü tanga wara agi shirang dang akir südi. Yamai dang iba COVID-19 mozia renema nguteta bushiteta lir. Aji dang masü asenoki tanur tilatem, kinü tanurtema mapangshia hospital immunization agütsü, immunize asü ania aor na, COVID BCG vaccine ama tanga tanga vaccine agütsür südi. Ima dang iba COVID ya agütsü lir, iba COVID-19 mozia yangluteta lir. Aji dang masü, kümai kachak dang Ebola virus na angashidang alitsü akok. Ta iba Ebola to kia, iba Ebola shirang to arudang kechi koma mozü yanglua nüburtem tanep tsüngogo, iba kasa technique nungji, scientific research nungji, iba COVID-19 mozia renema lir. Alima ajunga nung nisung million aika iba COVID-19 mozia akiogo. Aja, sür bang ano, asenok sasa tasüngdangba ano asembuba nungji, iba vaccine akiba ajanga timtem kecha lir mali na, aja ratar asüngdo na, rata mataba question ka, side effect kecha lir mali ta sürba waji. Mozü akiba sülen karbo temang nung timtem tera alitsü akok, tatishitsü agi nado ajemdo, ajem atuba sülen, na ajem atuba jaka nungdo dang tera nakrema na, spot to tera dark sa nakrema mesüra bangla pain tera ashitsü akok na, aji mesüra bang na tekolak menütsü akok, mesüra temang ayang ashi moya shia terabo alitsü akok. Aji mesüra oda karbo temanga metar fever alir, mesüra karbo shiranga ta aiter. Saka item timtem kodang pulua, item timtem ya kanga dang common, kanga dang pulua arutsü, kijung sür bangla, iba ya dang, ya tetsübutsü kecha nung lendong ka masü, ya odang tila ka, dang common, kanga dang common. Item ama na kodang oya shira itemji lidir, aseni tzü dang peria jemtsü, aser paracetamol tablet ama ajitsü. Aser odang itemji kodang atudir asenoki, asenok temang shilemi mozia agizüker na, ta aji angateta alitsü, rajema alitsü ka shisemer. Temangi mozü to agizükba indang item tilala side effect ji alir, aser tangatettsükaji, iba side effect ya, teti atema masü, tatsüka dang lirbo, odang sama adoktsü. Taji aji, kecha tamajung mali, ta asen yangi mena lirema shisemer aji, kecha tetsübutsü mali na. Sür bangla, ano karibo, iba COVID-19 vaccine ya, ko iba na kizü na, dose ko ya kizü lia, ta kari bilemdanga lir bangla, iba COVID mozü ya anaben agizü nüngdaker, ano kenshidi, iba COVID-19 mozü ya anaben agizü nüngdaker. Mezüngbuba ajem akir, na anogo 28 lir, ano tanabenbuba ajem agizü. Ni lepshidi, anaben agizü nüngdaker, iba ya, aser mezüngbuba ajemdo akir, anogo 28 lir külen ano tanabenbuba agitsü. Vaccine to akili dang ajungtsü ta masü ko ya, na? Tangatettsükaji. Kendang tuli dang ajungtsü ta masü saka na vaccine to agir 28 lir külen tanabenbuba ajemdo agitsü. Iba sülenji tanabenbuba ajemdo agiba sülen hopta ana, na? Tanaben dose ba do ko ya. Tanaben ajemdo agir hopta ana sülen dang ne mang nung do mapa do inyak tenzüktsü. Mesenden rarartsü do tashi do aru tenzüktsü. Aji angajemdaktsüner karibo tangsadang ta bilema litsü taji. Mezüng dose agitsü, 28 sülen ano ken agitsü. Tanabenbo agir külen hopta ana tsüngda nung yang tashi do itchia nendang temang nung aliba mesenden do raratsü tenzüktsü. Aser mezüng, harbangla aikati, serbangla mezüng ajema kiba dobo kecha meaning malia na, na, karibo iba question ji alitsü. Serbangla iba telangzübaji, mezüng akiba ajem jagi ne temang nung immune system renemshia lidaktsür. Okay. Imaji prepare südaktsür, na asenok renemshidaktsür mezüng akiba ajem dogi. Aser tanaben akiba ajem jagi immune system aser antibody tajung kümdaktsür, aser tajungba renloka aoer. Ano asenoki serbangla vaccine ya shibasa agitsüla nungdaker na, ya kanga tongti lir, ajaki ken junga angadaktsüner ano. Vaccine ya shibasa agitsü nungdaker ta serbang mezüngbuba nung temang anepalur na, aji medical professionals, nurse, doctors and health workers. Item ya sütsü aser yakbang nung noktakertem, aji frontline workers na, sepai security balala item yakbang nung noktakertemji agitsüla. Tanabenbuba nung, arishi küm 60 nungi tema, na, arishi küm 60 nungi tema aser 45 nungi 59 tashi liasü, asenok last week tashi. Yangi, correction, tejangja shitsü ka lir, anungji jungjung angadaktsüner. Mezüng tebu 60 tema, mesüra bangla 45 nungi 59 shirnok doctor den mozü kidagi item ya ta liasü. Saka asenok, taruba hopta April 1, na? April mezüng nü nungibo, ajak 45 temabo ajak agitsü. Na doctor den tongtepratep masü yonga, 45 tema nungibo ajak agitsü ta sorkari aji ozüng ka lir. Anungji, na timtem kecha maliyonga, aliyonga na 45 years, küm 45 tema sür bangla na agitsü saka ano yangjaka. Nendang na timtem kar kanga dang serious condition nung lir bangla, na indang specific doctor na shiba den treatment agir pa den tama tongteprateperang iba vaccine ya agitsü na shiranga lir bang. Aji masü nung 45 tema sür bangla joko doctor dangi maru yonga ni küm 45 joko ni agitsüsa, ni temsa lir iba ya agitsüba ta. Aji ki aji jangja jangja angatetdaktsüner. Vaccine agitsü atema kechi document sa nüngdaker ta na ano karibo jangja shina lir bangla. Na tasüba küm 60, na, 60 years and above tema sür bangla, ne ID card, aji Aadhaar asütsü, electoral photo ID aser government ID aji nüngdaktsü. Ano kenshidi, küm 60 tema asünungbo, nendang ID card na, identity card, Aadhaar, electoral photo ID, aser government ID card ta nüngdaktsü. Tanabenbuba nung, na tasüba küm 45 nungi 59, 45 to 59 years sür bangla photo ID card ta nüngdaktsü. Aser ashiba mado na 45 to 59 years tsüngda ka lir na, 45 nungi 59 tashi tsüngda ka nung lir, saka tatishitsü agi na do tashidak kar lir aser mozü takidak doctor kar den itashi ajura, under treatment ali nungbo, itemjibo indang indanga direct aru, saka tamasa, nendang doctor den na shiba den treatment agir pa denji tongtepratepsür, kuli tejangja bener certified, you are certified na, certificate ka benerang arutsü. Na agila süng makilar aji nendang doctor denji tongteprateperang, certificate kuli tejangja bener arua agitsü aji ka shisemer. Amanger dang tashibo dang ajaki angajema dang arudai. Ano dang saksülem angadaktsüner joko tatemlen ya arur. Ano kanga dang tongtibang ka lir. Vaccine ya shirnoksa magitsüla. Na, agitsüla pur shiogo. Sür bangla ano, vaccine ya shirnoksa magitsüla. Iba ya jungjunga angadaktsüner. Mezüngbuba ajim agidang na do allergy na mesakta, mesaka mesüra ta yamai anakra toker bangla itemji vaccine magitsü. Na, first nung ibaji. Aser tanaben nung, chiyungtsü kari mapet nedak na allergy atoker. Mesüra bangla mozü kar ajanga kia mapetba kümo mesaka atokba lir bang, itemja vaccine ya magitsüla. Aji nenoki changja jangja yudaktsüner. Tasembenbuba nung, tanur bena aliba aser mama yongba tetsütema, iba vaccine ya magitsü. Tanur bena alir tetsü, aser mama yongba tsüraburtema, iba ya magitsü. Tasoba küm 30 tekübok magitsü, 18 years and below, parnok iba ya magitsü. Na, aji tashibo jangja. Sür ano, aji dang masü, very important, COVID-19 agi, na, kongshir, shiranga lirtem, shirnoksa, mozü takidak present nunga ko aji tang COVID-19 agi, COVID-19 patient ta südi. Tang takidak mozüji arudagi itemji vaccine ji magitsü. Na, angajemer südi, takidakpur si temba masü ko ya tang present nung COVID-19 agi shiranga mozü akia lir bangla itemji vaccine ya magitsü. Aser tatemsa, hospital nung munga lir, shiranga serious sa lirtema, küm jagi na category jagi ayonga serious patients ana hospital nung admit sür, shiranga lir bangla noka magitsü. Aji ta, ta sür ano. Diabetes, high blood pressure, cancer, aser tanga tejen tashidak, koba dang chronic diseases ta ajar, item shiranga alirtem ya iba vaccine ya agitsü asü magitsüla. Ta na aikati aja bilemdanga litsü kechiyong sür item ya kanga dang lifestyle diseases, kanga dang asenok pulua aliba shirangba tem kar lir asünungji, aikati iba ya metetna litsü. Sür bangla iba vaccine tem, iba vaccine ya item amala tashidak agütertem atema kanga dang tongti lir di mezüngbuba nung. Item atema ya atokba ama ka lir kechiyong sür bangla, 85% na, 85%bo COVID agi shiranga asüba purto death rate to na, item agi shiranga alirtem comorbid disease ta ajar, medical term nung comorbidity item ya agütertem yang timba süa lir, tang tashi record nung ta sürji, item amala tashidak agi alirtem yang kanga parnok asoshi import kanga dang tongti lir, saka, ano yangji saka ji kenaber. Na do item amala agi shiranga lir saka kanga dang serious nung, mozüki nung, admit sa ali nungbo ano yangji ka lir. Doctor den ken junga jembiteperang agitsü akok itemji. Ni cancer patient ji ni agitsü ta masü. Ni dang condition ji doctor den ken jembiteperang, naji kanga serious sa admit sa ali mesüra bangla temang do kanga dang majung, mozü tesashi agi ta ita asünungbo. Tama ken doctor den tongtepratepsürang iba ya agitsü. Ajaka jangja shitsür. Tatem nung, Mokokchung district nung kechisa nung iba vaccine ya sür bangla angutsü, agitsü, na? Ya tatembangbuba, asenok Mokokchung nung ingi district hospital immunization room na, asenoki ajaki ngua litsü, mozüki nung, immunization center yangi alu agitsü, mozü aser UPHC, Urban Primary Health Center, yimya nung alitsü sütaji iyangji agitsü akok. Mesüra bangla asenok Mokokchung town nung ya CHC asem lir. CHC tetezü Community Health Center asem lir. Changdongya, Tuli aser Mangkolemba. Iba tesem nung alirtemja pei pei jaka nungji wara agitsü akok. PHC, Primary Health Center, ni zünga shidi item nung aliba ya yangji wara pei pei jaka nung agitsü akok. Kangzüng nung lir, Chuchuyimlang, Mongsenyimti, Ungma, Longsa, Sapangya, Alongkima, Tsürangkong, Mangmetong, Longchang, Longjem. Item PHC nung ya wara agitettsü akok. District Hospital, asenok yangi District Hospital nung immunization room nung, koba anogo nungsa atatsü sür bangla, Hombar, Monday, ta sür Monglubar, Tuesday, and Budhbar, Wednesday. Monday, Tuesday, Wednesday nung, 10:30 anepdang nungi 4, nikong tsütsü 4:30 tashi, iba office ya lapoka litsü, anungji ajaki wara iba mozüji agitsü. Aser tanangba yimtsüng nungjia, pei pei yimtsüng sasep nung, mapangtem pei yimtsüng sasep nungji agiaotsü. Anungji, shirnoksa koba station nung alir na koba jaka nung alir, item shia aruba nung ya oar agitsü akok aser ashiba amaji lepshia angshidi April 1 nungibo lir pungu temabo ajak agitsü. Ta aji tatsü agi shisemer aser nenok sentep kima leaflet paper tilala agütsür ali nungbo yangji toll free number ka alitsü, phone number. Mesüra bangla leaflet ji lemtsü malir bangla notice board nung agütsütsü na. Nenoki ano tali ano angajemnü lir bangla toll free number ka alitsü, yangji dial ser nenoki ano kechi tasüngdang nüba lir asüngdangtettsü ta. Yangi tatsü agi shisemer aser arogoburi mapang ya melatsüba asoshi kanga pela tanaben shia yangi kü mapang temer kanga pelar. Doctor Amongla, la ya medical kiyong nung alir, la ajanga kechisa lemsa tongbogo, asenok ajaki temulung nung yur alitsü ta bilemer. Aser ano CEM office, koba information yokogo, nenok ajak dang pelaba metetdaktsür. Anepdang tebur tajung salem den, Happy Palm Sunday nenok ajak dangi salem abener. Tanü iba Palm Sunday sentong nung atentsü asoshi, Khrista nung amangba purtem kuinaka iba kilembo yagi togo, nenok ajak dang pelaba lemsateper, aser ano shirnok temang nung timtem shisa pulu aser khuret agi neneter iba kilembo yagi maiteti lir saka TV aser media balala ajanga shilem agidagi asenok ajak iba sentong agiba ajanga temoatsü angutsü sarasadema mena atadi. Asenoki iba tekülem sentep tenzüka ken ka tendi, ken number 429. Ken number 429 lapokra asenok ajak külemi noktaker tendi. Iba sentong nung teyari leniba meshia sarasademtsü Mister Alem deacon dang asüngdanger. Sarasademdi. Tematiba Kibur Temeshi taküm Tsüngrem, iba tebur tajung anepdang, nai meimba chirtem onok koinaka ne temeshi kidang na külemtsü asoshi nai longjemdaktsüogo, Oba onoki ne nem tenüngsang agütsür. Kibuba, hopta tepiyong, ne temeim taochi nung, odong wadang balala ajak nung, takok aser temoatsü nung nai lenani arogo, aser taküm tajung toktsüba asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Aji oda onok alima meimchir tashi maitaki dang sünga ali nung, onok wadang balala nung noktakdang, na mepelatsüsa, na jashitsüsa, aibelen sema aliba taitem ajak Oba nai tatok agüjang madam mepishia sarasademer. Kibuba, putu aika tejaklen, shina toktsüba, aser tatalokbatem onoki bilemteter, aser onoki iba tebur tajung anepdang, onok ne chirtem koinaka yangi ajemalua mena lir. Kibuba, onoki ne nem konang nüngsang aser tetushi agütsür. Aji oda onok tanela nung takoker taküm ka ama litettsü, Oba nai onok meshitetjang, aser onok taküm nai yaria lenaniang madam mepishia sarasademer. Kibuba, tanü anogo arogotem nung sanükertemi ne osang abendang, Oba nai parnok amshiangma. Aser ano iba tekülem nung ne larshiba ajemalua mogrema ne osang abentsü mena lir, Kibuba nai pa taküm ajungketa amshiang. Aser ano maneni shirnoki sa shilem agidir, Oba nai parnok ajak ne sentsüwangshi asoshi yariang madam mepishia sarasademer. Tang nungi tenzüker, anüngdak aliba mapang ajak ne taochi agi lenaniang ta ne kübok nung bendanga yutsür, teti nai kechi koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang mapang nung temeja ken ka tentsü, in charge Mr. Taku Sentep nem mapang agütsür. Yisu Khrista iba nütsüng ana yoka, pai parnok dang iba o melashi. Tamsadang nenok jakdanga aliba yimti jagi yang, aser katuji salaranir arung. Reprangang alima koker takok kendena, kümtetba Yisu Yirusalemi ayir. Mezüngdang tetlokti ayimdena ashi, Hosana ta sentsüba chia chia. Aji ang kodang Yisu katu takamen, pa alenmang nungji sema nung jaja. Lenmang peyong sen kongsangtem, aser asang tulemja, Hosana, Hosana ta ayimtener. Reprangang alima koker takok kendena, kümtetba Yisu Yirusalemi ayir. Mezüngdang tetlokti ayimdena ashi, Hosana ta sentsüba chia chia. Shiba dak Yisu Khrista ji mendaktsüdir, pa teti tepela nung dang alitsü. Aser asemangji parnoki angutsü, kotak yimli nungji parnok alitsü. Reprangang alima koker takok kendena, Kümtetba Yisu Yirusalemi ayir, mezüngdang tetlokti ayimdena ashi, Hosana ta sen Chuba chia chiang. Tetezü tajung den, kensula tajung agi telok den lemsatep nung kanga dang pelar. Asenoki kensula tajung angadang, asenok ajak temulungi tepela ka arur na. Asenok shisabulu khuret ajak to kenbo amadaktsür na. Ta yamaji alima nung sempet ken adentsü sempet aketba ya sempet tajung rongnung ka lir. Ta yamaji tanü nenoki koba kensula tajung agi telok moatsüogo, kanga dang pelar. Tsüngremi nenok taküm talidang moatsüangma. Tang ter shilem aser temoatsü tenla meshiteta sarasademtsü Associate Pastor Mrs. Shilola nem mapang agütsür. Sarasademdi. Tematiba kodaker Tsüngrem, onoki na külemer. Tanü anogo tesüngmangtsü temaitsü aketba anogo ka onoki amunger. Yirusalemi takok nung aiba anogo. Yisu Khrista chuba chir ka sakasa ajemalua aiba anogo ka nung, na külemtsü asoshi tanur tain ajungai, pei akaba nungi, pei semoktsü saka, pei ket nung ama aliba süngojung saka, aser külen katu kibur ya pa katu tenla, na sentsüwangshidaktsütsü asoshi, na külemtsü asoshi, aser na tushitsü asoshi, pei ket nung akaba ajunga tenlaba anogo. Iba temaitsü amungdang onoki maneni nenem tenüngsang agütsür. Iba amaji onoki tanü yangi ne tsüngdangi, nai moatsüba jenti nungi onoki na külemba apensatsü asoshi ne tsüngdangi onoki tenla yimya balala nung benarur. Tematiba kodaker Tsüngrem na ya agizükangma. Talisa, küm tenem junga tashi, nai yaria aruba tepela tenla abener taküm nai maneni moajang. Iba amaji ano kibong akümer, kibong tasen akümertemi ano koba tenla benarur iba asoshija Kibuba, onoki ne dang tenla dang nai agizükangma. Tasütama ajuruba mapang nunga na tena aliba tepela temaitsü tenla benaruba ja nai agizükang. Aser onoki na tenlatsü asoshi na külemtsü asoshi, onoki tatemtsüka menangdaker asünungji, pelaba atema, nai ajungba atema ta süra tenla benaruja lir, Kibuba nai agizükangma. Iba denji külemi nai moatsüba nungi ajak na indanga, ne indanga saka tukur shilem onok agidi, ter shilem onoki nenem moatsüdi, nenem agütsüdi ta sür koba tenla benarur, nai item ya agizükang. Tenla tilatiba shi, tilatiba tashi nai agizükang. Aser ne sentsüwangshi asoshi amshitsü onoki nenem bendanga yutsür, Kibuba nai tetenlar taküma ajunga moajang, aser ozü arogo mapa rentem nung tejang tanga inyaktsü asoshi item rongsen nai moaja amshitettsü yariang ni ta Yisu Khrista tenüng nung mepishia sarasademer, kibur saka nai kechi ama mulunger yamaji dang sang. Amen. Tang asenok dangi Tsüngrem o bener arutsü Mr. Yanglu Pongen, Associate Pastor. Onük, Kechiba Yisu Yirusalemi Ai, Luk 19:28 nungi 44 tashi tang mapang agütsür. Khrista nung sentong lenir, arogo nung yangi tenzükba wadang nung shirnoksa lir, yimtsü yimputem, aser Khrista zagi alangzükba amangba purtem koinaka, tanü iba Palm Sunday, Tsüngrem külemtsü asoshi, pa kilemboki, Tanela nung tsüra süda ita lir ajak dangi Palm Sunday salem abener. Aser tanep iba temeshi sabang nung noktaker külen Tsüngrem o tatsüka lemsateptsü iba maongka anguba asoshia Tsüngrem tenüng sanga yangi noktaker. Tamang ka nung asenok ajak külemi longjemer, ano maneni Tsüngrem o jembiba aser angaba nung asenok ajak tanela temoatsü kakabusa angur aotsü, ano maneni asenoki sarasadema mendi. Agüja aliba laiji talang asünungji ni ajak mazünger, saka ni asenok den tatsüka züngdi. Luk 19:37 nung agi 40 tashiji ni asenok den züngner. Ni asenok den yamai azünger. Aser tang Olive tenem tsüng anasa arudang, nütsüngtem telok ajunga jagi, parnoki anguba tesüngmangtsü mapatem indang pelateptsü aser Tsüngrem tenüng asangtsü apu süa ashi, Kibuba tenüng nung shiba arur, iba chubaji temoatsüba lir. Kotak nung tesünep aser tematiba nung Tsüngrem dang sentsüwangshi. Aser telok rongnungji Phariseetem kari ashi tesayur, ne nütsüngtem mokorai lidakjang. Aser pa ya langzü, ni nenok dang shidi, itemi mokorai lira lungtem jagi ayimtentsü. Ibai Tsüngrem o lir, Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Asenok joko tatsükabo amener asünungji ken noktakdi. Ni sarasademer. Kibuba, ne o dangi meyiper, nai onok ajak mulungjang kishi lapokjang, ne o angatettsü aser ibaji onok asoshi tanela chiyungtsü kümdakjangma. Na nungi temoatsü mishia sarasademer, nai mulungba amadang sang. Amen. Amentsü junger. Tanep asenok nem agütsüba onükji, kechiba Yisu Yirusalemi ai? Pa kechiba Yirusalemi ai? Yisu Khrista pa alima nung sayadin ya inyaka senzüba tesem aika dang liasü. Kapernaumia ai, Samaria yimtitem sema senzü, Bethsaida ao, Bethany ao, Yeriko ao, tesem aika sema senzü, saka Yirusalemi aibaji kechiba iba amai tongtibang? Aser kechiba pa Yirusalemi aitsüsa aküm? Asenoki itemji tasüngdangba asüngdanger asünungji, kuli kar asenoki bushitetba aser asenoki shisadangtsübaji, part of the reason baji, tejen lai nung Tsüngremi shinzüka yutsüba, ibaji atalokdaktsütsü asoshi Yisu Khrista Yirusalemi katu nung mener aita asenoki angatettsü akok. Kechiaser ainkar Zakaria 9, tokong 9 nung asenoki kodang züngdangdir, O Zion jala, kanga pela süda liang. Kechiaser ne chuba katu ma nung mener külen arutar ta asüba, iba osangji tejen lai nung zülua lir. Aser ibaji Yisu Khristai koba shinzüka yuja lir, Tsüngrem chiri ibaji atalokdaktsütsü asoshi, pa katu nung mener külen Yirusalemi aita asenoki yamajia angatettsü akok. Chubaji kor nung mener ai ta masü, kor talongtsü nung mener ai ta masü, saka chuba kaji katu nung mener ai ta asübaji, par mapang nung parnok tangatetbaji, chubaji, kor tashi taitba nung, aser talongtsü tajungtiba nung, sentsüprang aketba kor talongtsü nung mener külen aitsüla ta, par mapang tangatetba liasü. Aser sepaitemi mina meren merena chubaji yamaji yimti jagi aitsüla. Aser nütsüng nüburtemi yamaji paji tushia agizüktsü ta par mapang tangatetba liasü. Saka Yisu Khrista katu jano ka nung mener külen Yirusalemi aiba temaitsüji, Yisui iba mapa inyaka sayuba temaitsüji, yimsüsübaji Tashi maki masü, tashi agi masü, alima tashi kisüng tashi jagi masü, saka yimsüsübaji yimjung. Aser tesünep agidang yimsü aser ta asüba temaitsü ka liasü. Tashi maki yimsü süra bangla kobi ka yimsü asütsü? Koti ka junga yimsü sütettsü? Tenzükba nunga sang, kibong nunga sang, lokti nunga sang, tashi aser tashi maki yimsü asüba nungjibo kong tepela lir, kong tesünep lir. Yisu Khristai meimchir tangatetba melenshidaktsütsü atema, pai kenyongi balaka inyakbaji, chuba kaji, katu nungsa menera itsüla ta, Yisu Khrista tangatetba nung yamaji inyaka liasü. Anungji yimsüsübaji tashi aser tashi maki masü. Tanü asenok kidanger, Myanmar lima nung military tashi agi yimsü asütsü merangba agi nisung taküm aika samaba asenoki angur angashir. Anungji Yisu Khristai item tangatetba ajakji samatsütsü atema chubaji katu nung mener aita asenoki yamaji rajemtsü asenoki aji angateta yudi. Saka Yisu Khrista Yirusalemi aiba tangatetba tulutibaji kechi asütsü ta asenoki bushidangra bangla, iba Yirusalem nung nüburtem liasü, Yihuda nungertem. Aser parnokji Rom talenba kübok, alena iba parnok kübokji, parnok tashi kübokji liasü. Aser Yihuda nungertemi yongyabaji kodang onok dangi tekümzüker ka arutsü, kodang onok iba talenba nung agi, iba tashi nung agi, shibai onok kümzüktsü ta parnok tiyongyaba tulu ka liasü. Aser item ajakji parnok asoshi tejangrabaji alishi jenjang nung parnoki angatetbaji yakta chuba ka arutsüla. Aser onok iba talenba nung agi onok ya anir aotsüla. Chuba tasen ka amenoktsüla. Israel yimli tasen ka yakta arutsüla. Aser onok nem ya nechi agütsütsüla ta tiyongyaba joko parnok talangka jembia aruba mapang liasü. Anungji Yisuji kodang pa Messiah, chubaji yimti aiter ta asüdangji, Israel nungertem ajak jagi parnoki Hosana ken tena, na asangtu iba, parnoki tesümangtsü Yisu Khrista tushia aniokba asenoki yangi angur. Hosana, Hosana ta ashiba asenoki angur. Aser iba Hosana ta asüba ya Greek oshi nung iba ya tanü onok kümzükang ta asüba temaitsübaji lir. Anungji chuba ka arur ta asüdangji, onok kümzükang, onok kümzükang ta asübaji, onok iba talenba nungi onok kümzükang ta parnoki ayimdenba liasü. Anungji yimti nung nüburtem parnok tangatetbaji, koda ser onok alishi nung nechi angutsü, iba freedom kodang angutsü, na? Parnok asoshi tangatetba ajak agi alishi nung parnok nechi angutsü, tiyongyaba tejangrabaji tulu ka dang liasü. Anungji parnoki Hosana, Hosana ta ayimdenbaji, tanelar Hosana masü, saka alishi Hosana tuluba liasü. Parnok mulungjang nung tiyongyabaji, yamaji kanga dang tulu liasü. Anungji kodang chubaji, Yisu Khrista Messiahji, katu nung sanger yimti aitar ta kodang parnoki angashi angu, parnoki ashiko tejen lai nung nangzüka akaba, O Zion jala, na kanga pela süta liang. Kechiaser ne chuba katu nung sanger aitar ta asübaji, tanü anogoba ya lir. Onok asoshi chuba aitba anogoji, onok kümzüktsü asoshi aisangji, iba ya aser tanü anogoa. Anungji onok kümzükang Hosana ta ayimdena parnoki agizükba angur. Item ajak nung ya asenoki kodang bushidang dir, Israel nungertemi Hosana ta ashiba ajakji political Hosana liasü. Alishi nung parnok nechi angutsü atema ayimdenba tuluba liasü. Saka Yisu Khrista tangatetba Yirusalemi aiba tangatetbajibo parnok asoshi alima yimli tasen ka agütsütsü atema masü, saka nüburtem mulungjang nung yimli tasen ka amenlokdaktsütsü asoshi Yisu Khrista Jerusalemi aibaji ibaji liasü, saka nütsüngtemi aji mangatet liasü. Yisu Khristai parnok temenen talenba nungi nüji küma kümzüktsü ta bilembaji, Yisuji agizük, iba tangarba nung Yisuji agizük masü, saka parnok Rom yimli tashi kübok talenba nungi kodang nüji angutsü ta asüba tiyongyaba tuluba. Alima nung Yihuda yimli tasen ka amenoktsübaji parnok tejangraba liasü. Saka ni mezüng nung ashia ama, Yisubo parnok mulungjang nung koda aser Tsüngrem yimliba jang amenoktsü, iba tangatetba nungji ka tenüng mener aiba asenoki angur. Saka Laishiba nungji kodang asenoki zünga odang dir asenoki tali tejangjaba asenoki angateter. Parnoki bilemba, parnoki yimlaba aser Yisu Khristai ka tenüng mener aiba anaji kenyongi tangatetbaji balala liasü. Parnoki akinaba ama masü, Yisu Khristaibo tanela nung parnok asoshi bilem, saka nüburtemi alishi nung bilema liasü. Anungji shirnoki Hosanna, Hosanna ta ayimtena parnoki Yisu Khrista agizük. Anogo ishika tsüngda nung, Yisu tepsetang, Yisu tepsetang ta yimyim ayimoktsüba, iba kasa nüburtemi iba yimyimji melenba asenoki angur. Shirnoki tula lemtsü, asangtu lema yutsü, item jagi asangtu masü saka ai korangang semtsütsü parnok mulungjang nung iba tangatetbaji aru. Shirnoki tula lemtsü, kangkidong nung mangsa Yisu kangki nung angenloker aliba shingaia pa nem tula kata, sü kata amuloktsütsü shinga maliasü. Kechiaser parnok tangatetba ajak agi, ni alima nung ya nüji angur mangur, ni tanü iba freedom ji angur mangur, onok kin ka akümer asü makümer ibaji dang parnoki angatetba yong, Yisu shitakba shiba parnok asoshi kümzüktsü aru, pajibo majurutet. Saka parnok alishi tenük agi dang Yisuji agizükba agi, parnoki Yisuji junga parnoki magizük. Temeim atianutem, Yisu alimai arubaji, Yirusalemi aibaji, tanga kecha masü nütsüngtem tangatetba melenshidaktsütsü atema Yisu aiba ta asenoki angatettsü akok. Kümerijang ana dak tema Yirusalem nung nütsüngtemi Hosanna, Hosanna ta ayimtenbaji, tanü kasa tangatetba nung, asenok Naga kintemi, asenok Naga nungertemi, asenoki Hosanna ya ayimtener asü? Asenok asoshi koba tongtibangba, asenoki ayimtenbaji alima nüchiso tama asütsüla ta aser, mesüra bangla asenok yimten yanglushitsüba ya tama asütsüla ta asenoki bilemer, mesüra bangla asenoki nüchiso political freedom, item ajaki asenoki tama asütsüla ta asenoki yamaji asenoki jembir. Saka nisung shia mulungjang nung, nisung shia mulungjang nung, Khrista yimli tamasa amenloktsübaji, iba asoshi merangerbo kanga dang ajema lir. Shitakba Yisu Khristai asenok nungi akinübabo, tamasa südaktsünübajibo Yisu Khristai tangaji masü, saka asen mulungjang nung pa yimli tama amenlokdaktsüner. Yisui Mati tapu 6 tokong 33 nung, saka tamasa nenoki Tsüngrem yimli aser pa temeshiba bushiang, aser ni nenok nem item ajak nenoki bushiba ajakji ka sülen ka ta atalokdaktsütsü. Yisui tamasa ta asübaji, first, second, third, fourth koba asütsü, tamasa ya sang, Tsüngrem yimliji tamasang. Itemji kanga dang tongtibang nenok atema, alishi nung nüchiji tongtibang. Saka tamasa nenoki Tsüngrem yimliji bushiangja. Priority. Tamasa Yisui inyakdaktsünüba. Anungji, tanü asenok asoshi, alima Hosanna baji tongtibangba asütsü asü, tanelar Hosanna baji asenok atema tongtibangba asütsü. Azü tokshiba, tashim agi nisung samatsüba, item ajanga alima Messiah, Political Messiah shimtsü atema, iba ama tashi agi, asenoki iba tangatetba nung alima yanglutsü merangrabangla, alimaji temelenshibaji tulu kabo marutsü. Saka tamasa Tsüngrem yimli amenlokba agidang, asenok dangi iba temelenshibaji arutsü. Alishi nung tangatetba kasa Jerusalem nung nüburtemi angatetba ama masü. Saka katu nung sanger arusangji tamasa asenok taküm nung, asen mapa nung, asenok policy making nung, asenok arogo nung, asenok lokti nung, kibong nung, paji amelok nungdang, alima ya temelenshibaji arutsü. Anungji Yisu Khrista mentality, mindset pa nungji asenok yamaji liru metema asenoki angateta aonungdang alima ya temelenshiba kati arutsü. Aji ta mesürabangla, asenoki tanü bilemba ama dang bilemrabangla, alima nung ya temelenshiba ya kangabo marutsü amai bilemer. Atangji, alima jenjang nung dang masü, saka kecha taküm jenjang nunga, Yisu Jerusalemi aiba temaitsüji, tongtibangbaji, yimti telung nung tesem ka lir. Aser iba tesembaji memerükteti aliba Yisui angu. Iba yimti telung nung tesem koba Tsüngrem sentsüwangshidaktsütsü, Tsüngrem amongdak koba ka lir. Ibaji leprong ki kümdakja aliba tesem ka kümer angu. Aser Yisu Jerusalemi aibaji iba tesem kongba amonger, kongba alir, ibaji menener alibaji merüktettsü asoshi Yisu Jerusalemi aiba asenoki angur. Anungji Yisu Khrista Jerusalemi aibaji telongtibaji merükdaktsütsü atema, asen mulungjangbaji ibaji lir, aji merüktetdaktsütsü atema. Na, tema nung outward freedom baji tongtibangba masü. Saka inward freedom, telunglen nüji anguba. External sanctification, merüktetba, meshitetbaji masü. Saka telung nung meshitetbabaji, Kibubai ibaji akiner, aser iba asoshi temaitsü ama Yisu Khrista Jerusalemi ai ta asenoki angateter. Anungji telongtibaji merüktettsübaji, tema nung asenok ibaji bushibaji masü. Arogo nung amangba purtemi, gari tasen alir, ki tasen yanglur, aser itemji meshitettsü atema, dedication atema, onok sanakertem ajar. Aser onoki wagi meshitettsür, Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, aser itemji meshiteta yutsür külen, itemji mapa küma amshia aor. Ni aoba aika nung ni ya dang lemsatepbaji, asenoki gari meshiteta yutsütsü, saka item ya sünglung dang ashi yangi tanela mali. Ni nemeta sarasademtsüyonga, shirnok anir itemji temulungjangji merükteta meshiteta melirabangla, sanükeri nüksüyima meshiteta nemeta sarasademtsüyonga, odasa accident ajurur. Ki tesümatsü tebur junga yanglur külen, sanüker tenzüker jaoka sarasademtsür. Saka iba kidang alir jagi Tsüngrem akümetsübui alir asünungji, kidangji odangsa lendong jaokli, kitsü kirong lendonga odang aruli, sanükeri arogi sarasadem junga mesütsüba agi masawaji. Anungji, mezüngbuba meshitettsübaji item sünglungji masü, asen taküm tanelai meshitetrabangla ajakji temeshitet. Aji ajakji meshiteta kümer. Anungji, Yisu Khristai kechi shia lir. Mati 23:26 nung, tamasa marok aser sü telunglenji shidokang. Temalenji masü, telunglenji shidokang. Aji ta sürabangla, temaji odang merüka toktsü ta, Yisui ashiba o ka, Mati 23:26 nung asenoki iba oji angutsü. Anungji Yisu Khrista Jerusalemi aiba tamaitsüji kechi liasü? Tanga kecha masü, meimchir tangatetba koba lir, aji melenshidaktsütsü atema Yisu Khrista Jerusalemi aita asenoki angateter. Aji asünungji Yisu Khristaji sentong melentsür ka lir. Game changer ta Ingraji o nung ashiba ama, Yisu Khristaji sentong melentsür ka, game changer. Aser game changer ta kodang südir tatishitsü ni bener arunübaji, football asaya ta südi, first half to asaya or külen parnoki makoker. Anungji parnok ken time out agir külen parnok strategy ken yanglushir, tangar ka ken yir külen, pai tasa ken yanglushir külen, iba ser aibajibo first half nung asayaba mato masü saka second half asayaba yimya to keni balaka. Aser opponent yaji mangateti parnok strategy yanglushir külen kenyongi iba game ji akokba dangji simple definition nung ibaji game changer ta asübaji yamaji asenoki angatettsü akok. Nisungi bilemba ama masü, nisungi angatetba ama masü, Tsüngremji teti sentong melentsürji pa lir. Chubaji kor nung danga mentsüla ta asübaji Yisui katu nung mena sayok. Nüchisoji alishi nung dang ta angatetbaji, nüchiso ya alishi nung dang masü saka tanela nung nangdakra jada Yisui meimchir nem tangatetba melentsüba indang asenoki yangi angur. Anungji temeim atianutem, alima yanglutsü atema aser melenshitsü atema tanü ibala nübo game changer ji nüngdaka lir. Tangari bilemba ama masü, teti benshiba ama dang masü, saka asenok tangatetba balaka nung asenoki aotsübaji kenkenbo nüngdaka kümer. Alima tiyanglushiba kati marutetba ya kechiba agi maruteter ta asenoki jungjunga aroka shisadangra bangla, tanga kecha nung ya masü saka iba ya tesem ka nungi, tangatetba ka nungi mainshiba ajanga alima ya kasa nung dang rajang nung dang asenoka lir. Asenok aika shisadangra bangla, nai jembiba, inyakba, arakzüba ajak ya, asenok koba conventional thought ta aser, akidang bilemba, akidang sayuba, kasa nung dodang asenok yangdodang mainshi lidi ta asüba agi, aiben temelenshiba ya aika maruteter. Alima nunga, ne taküm nunga, kibong nunga, iba mindset nungji dang aor. Anungji, ya dang angazüka lir, ya dang sayua aru nung koda, ya dang onok dang inyaktsü ashi, ya dang mesüra bangla joko onokbo kechi asütsüka, onokbo joko tain kümogo, mesüra bangla asenok asoshi conventional thinking kaji, degree ya li nung dang alima nung ya litettsü ta asüba tangatetba, ibala mesükba tatishitsü aika dang zünger mezüngba aika dang lir. Aser item amala jagi asenok meimchir taküm aiben temelenshiba ka adoktsüba nungi aiben noktangbaji item tangatetbatemji lir. Yisu Khrista Yirusalemi aibaji, yangji nütsüng nüburtem tangatetba koba parnok block ser liasü, aki tangatetba liasü, chubaji katu nung dang arutsüla. Iba tangatetbaji Yisui item ajakji melenshidaktsüba asenoki angur. Anungji Yisu Yirusalemi aibaji alima tangatetba melenshidaktsütsü atema aiba liasü ta asenoki ibaji angateter. Temeim atianutem, yangi asenoki tatemsa kuli ka, kechiba Yisu Yirusalemi ai ta süra bangla, asenoki yangi kuli ka asenoki angubaji, pa joko iba Yirusalem yagi joko tatembangbuba aitsüba. Aser pai joko pa asoshi kangki renema lir ta asübaji Yisui kanga dang jangja pai meteta adoker liasü. Aser joko pa asütsü mapang anasai arur, joko alima nütsüng nübur den joko yamai külemi pelateba Tsüngrem wadang inyaka alitsü joko mapang maka. Joko ni pilatsü kübu dangi aotsü mapang tongogo ta kodang pai meteta aküm. Idangji Yisui Yirusalem yimti jagi yagi pai, paji shiba, iba indangji pai kulisa, pai jembiba indang asenoki laishiba nungji angur. Kechiaser kodang Yirusalemi Yisu katu nung mener ai, aser nütsüngtemi kodang asangdong, ayaba Tsüngrem tenüng asang, Pharisitemi kechi ashi, tesayur, item nütsüngtem ya ola tatokdaktsü, tasadaktsü ta asü. Saka Yisui kechi langzü, Yisui langzübaji, parnok ya nenoki anendaktsüra bangla, lungtem agi ayimtentsü tenzük ta asenoki ashiba angutsü. Yisui shinübaji ayimtendakjang, asadakjang, Kechiaser ni joko tatembangbuba. Tanga mapang nungbo asenoki Yisui jembiba asenoki angutsü. Tsüngtsüker aneptsü Yisui tasa tokora. Shinga danga tishi, ajema ajema wang ta ashiba asenoki angutsü. Nükpoker aneptsü nung, shinga danga tishi ma nung, yakta oa tokang, Yisui yamaji dang shia aruba asenoki angur. Saka yangibo Yisu Khristai asadakjang, inyakdakjang, joko ni asoshi iba ya tatembanga, aser Tsüngrem asoshi, sayadinya ataloktsüba mapangbaji iba ya ta, Yisui pa tatembang mapang nungbo pai, paji shiba pai marendaki dang kuli asüba asenoki angutsü. Temeim atianutem, na asoshi iba ya joko tatembang ka. Na asoshi iba ya tatembang period mapang ka. Na asoshi joko iba ya retire asütsü mapang ka. Na asoshi joko iba ya na graduate asütsü mapang ka. Tatembang kati arudang, mesüra bangla nai na ya joko ni asoshi iba ya last opportunity ta asüdangji, na ya Tsüngrem asoshi, Yisu Khrista asoshi, na ya kechi ka inyakla? Ne taküm nunga nenem ya maongka tatembangbuba ta agütsü nung, na ya Yisu Khrista asoshi, na ya kechi inyaktsü? Ne mulungjang nung telemtetba na ya kechi ka agitsü? Ne dak apet sempet yari, nenem nungloktsüba wadang yari, na ya Kibuba asoshi langka inyakti süra bangla, tatembangbubaji na asoshi kechi asütsü? Yisu Khristai Yirusalemi aibaji, paibo yamaji iba wadang takok ma nung inyaka aoba asenoki angur. Anungji temeim atianutem, Yisu Khrista Yirusalemi aibaji alima tangatetba melenshidaktsütsü atema kisüng masü. Saka yangi tatembangbubaji, Yirusalemi aibaji, Yirusalem tasenbaji tanga masü, saka Yirusalem ta asübaji na aser ni ba ya lir. Tasen Yirusalem ka lir, aji tarutsü nung arutsü. Saka tanü asoshi Yirusalem ta asübaji na lir. Aser nem Yirusalem telongtiba nung alibaji Yirusalem tenlaki ne mulungjangbaji lir. Aser Yisu Khrista tanü katu nung ajemalua ne mulungjang nung arua agi amenloktsü atema yimjung tesünep bener aitba Khristabaji asenoki tatem nungbo ibaji, iba sangji agizüker asü magizüker? Nai iba osang angashir dang, Yisu katu nung sanger aitba osangbaji dang angashir ayutsü asüng, tanü asenok mulungjang nung pa arua agi yimsü asütsü, tesünep agütsütsü atema aitsang asenok mulungjang nung agizüktsü nai mulunga liasü mali? Anungji ni tao nung tanü tatembangba ni ayongzüknübaji, ne mulungjang nung Khrista tanü akushider. Ni kendanga aitagi yimsü südi ta Yisui asen mulungjang nung akushidang, asenoki iba tesünep chubaji aidakja, Yirusalem nung nütsüngnemi angatetba ama masü, saka shitakba Yisu aitba yimji angateta, asenoki pa asen mulungjang nung aidakja, Yisu nem asen taküm yimsü südaktsüdi ta, iba Tsüngrem o tatsü ajanga ayongzüker. Tsüngrem oi asenok ajak moajang. Tsüngrem o tulu telok den lemsatepba asoshi kanga dang pelar. Maneni ne taküm talidang moajangma. Asenoki sentong tembanga aru nung ken ka tendi, ken number 21. Ken number 21, lapokra asenok ajak külemi noktaker iba ken ya tendi, ken number 21. ajak süngjema mendi. Asenok ajaki iba sentep shibang adang külemi dang sarasademer iba sentong tembangdi, külemi dang sarasademdi. Temeshi tiangluba Tsüngrem, iba sentep mapang tajung onok ajak nung bener arutsü nung Kibuba ne tenüng kanga dang asangera. Onoki Kibuba sarasadema iba tekülem tenzükba ama, nai onok ajak Kibuba tanela nung nai moatsüogo, Kibuba nem dang tenüngsang aser tetushi tulu ne nem agütsür. Temeimba Tsüngrem onok ajak mulungjang nung Kibuba na agizüktsü. Iba taochi agüjang ni ta sarasademer. O temeshi tianglur Oba Tsüngrem, onok ajak nem nai Oba, tanü koba onok dangi osang arogo. Oba Tsüngrem onoki, nai koma tangatetba nung na onok dangi aru, iba tangatetba nung Kibuba onoki na agizüktsü. Onok mulungjang nung ashi, tanga nung masü saka Oba onok taküm nung onok mulungjang nung Kibuba na chubadaktsütsü. Onok ajak nem iba tangatetba maneni agüjangma. Iba sentong ne dang sarasadema tenzükba ama, nai onok ajak moatsü nung Kibuba nem dang tenüngsang agüja, ano maneni ne chirtem külemi sentepa, pelatepa ne tenüngsanga arua agi na külemtettsü ano maneni onok ajak nem maongka agüjang, arishi makar kar danga lia bangla Kibuba, nai arishi sükloka maneni moajangma. Khuret shisabulu nung kar danga lia bangla Kibuba, nai parnok shisabulu anasatiba teyariji na ta Oba parnok nem angatetdakjangma. Kar chirnutem atema tebilemtsü khuret lia bangla, Kibuba nai aja nai tongzükangma. Kar mozü kidang lia bangla taneptsü nüngdaka lia bangla, Kibuba iba mapang nung nai taneptsü agüjangma. Kechiaser onok asoshi teimla ajak na dang lir, anungji teimla ne dak ngudakjangma. Iba temoatsü aser osang tajung nung onok senshidang, Kibuba ne Tanela Temeshi tatenba onok nisung shia madak odakjang na sarasademer, nai mulungba amadangsang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser ta